Songon partording ni aka napasahaton pujian marhitekor anon na parjolo dungsi dungpat maredema sian inahana HKBP Balikpapan. Dungsay Manopotidosa maredema ina HKBP Denpasar. Dung selesai pasatami ma tu inahana HKBP Denpasar. Dung selesai refleksi tahun kesehatan pasatami ma tu Korjeriko. Maka tidak kon haporsiaun pasatami ma tu Kor ama HKBP Denpasar. Selamat hari Minggu madihita amanginan. Mulyate ma doon amang padita nami na Rosian Balikpapan. Sehat doha muna ro, sehat manang hami na dong di Denpasar Bali. Selamat hari Minggu ma di parminggota sa darion. Saunari mahita tu parminggota martang yang nahohom mahita. Amen. Hurianaihan huri holongan ni Tuhatta Yesus Kristus marningot dengan basa ni Tuhatta dihita Huriana HKBP na say toktong jaloragam ni pasupasuna siatiki tutiki jala majamotton ngolutta dia kaari-ari ni ngolu na tabolus marhite na masa akaragam ni sahit hasusaan godohot rod doniari tarlumobi mamolus tangotak ni virus corona sa pulusia na somar namotok dope alai parhatopotot tama eben ejer rasi-rasa noaing dirupi di bata dohita manangise na hudul di parlinggo manina sutibuli marborngin jalasonang do ibana dilinggom ni habong ni pargogo na sohat. Jehovah do si parmahanau dang tagamon humor ditau. Nikudo madok tuhakku Jehovah. Hapurusaku jala partano batu aku doho. Debatakku jala sisobauku. Godang matongon asini roha dohot dinggan basa ni debata nasahat tuganupita. Minggu sadarion ima minggu hamauliateon ni rohata saluhut ruas dohot parhalado se distrik 17 Indonesia bagian timur na makakam 17 provinsi siala pasu-pasu ni Tuhatta debata marhite Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huriai napatau jala mangurupihita patupa pakobasion nasaroha jala sa pikiran di tonga-tonga ni bagas dohot Huriana atong tapuji madebata na sangap jala marmuliai marede mahita sian buku ede o 640 ayat sada rodi 2. Goklas ni roha doa dingolukon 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 goklas ni roha doa dingolukon totong di roha kon mauliate goklas ni roha maringan holong ni Tuhan dia mauliate goklas ni roha maringan holong ni Tuhan dia
Mardami jala sonang dongo hakon Mardami jala sonang dongo hakon Totong di roh hakon Kauliate gong lesti roha Maringan ngolong di Tuhan dia Mauliate gong lesti roha Maringan ngolong di Tuhan dia Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Disuruh debatado anak nagabe pardengganan taringot tudo satta, hamu ale akadongan, molosongoni dihaholongi debata hita, ikut dohot dohita masih haholongan sama hita. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogonaso hatudosan, amanami na di banua gijang, mauliate marohanami tuho, ala dilehoko anak muna sasadai tuhami, jala di paluaho hami sian gonggoman ni sibolis. Hupangidohami tuho, sayramoti hami di bagasan hatam, asa margogo hami, jupa masa hasusaan dohot hagugotan, pasu-pasu masude ruasmu, HKBP di Sadok Distrik, HKBP 10 Indonesia bagian Timur, asa lampatar ulau ni hatam diganup keluarga, huria, saroha sa pikiran, lehon madihami holong ni roha, na somar pangasi, asa lam takas holong ni roha nami diho, dohot di huriami, leho dihami pakirimon na mangolu, asa marlas ni roha jala marolopolo pami patupahon lomo ni roham, pasu-pasu mahuriam, na marlas ni roha sadarion, na makamuliateho denggan ni basam dihami, di tahun kesehatian HKBP tahun 2022. Ala nito dimi gabe tau hami patupa akapakobasion na mekmet nang nabalga di bagas nami di huriam doho di tonga-tonga ni masyarakat. Say marsangap mahuali di bata Jehovah jala oloy ma pangiduan nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangiho kamu mapatik ni debata, imapatik pasyahon. Una ko olo makatidakon hata na sotutu maralohon dongan mujolma. Dia dolapatan ni odo. Iko dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unak kita olo manggagapi donga jolma, manang majehehon, manang pahata-hatahon. Pauruhon sangap nasida, ikon niya pinadodonga jolma, anggo sotakas dope binoto salana, holan uhum na dengganido pabuabuaon, rap mangidogogo mahita sian debata. Ale Tuhan debata. Tabige makor inahan na sian HKBP Balikpapan.
potima dosata. Ale debata nami na marasi roha jalan abadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami ro tu jolom. Hilala hami tung masariko doa sini roham di saluhut tami halak pardosa. Ali Tuhan, ala ni ido, umbain nahu paserep hami, diri nami jonjong di jolom, jalahu parhatopot hami do, tung najut-jut do hami manibil sian akka dalammu nabadie, songon biru-biru nadelu. Ale Tuhan, sayunang pabali hami siya jolom ala ni dosa dohot pangalaw siyon nami i, hodo debata nami parholong dohot para si roha, dang dihalomohon roham hamatean ni akka pardosa, alay hamubaw ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Ali Tuhan, sesama saluhut hagiduhon, dohot pangalesyon nami marhite-hite pangulan nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasi ni roham dihami, marhite-hite panidangion dohot hagogoon nito di porbadia, asa tarapul situturo hanami madjauho, asa patun, tigor, jala daulat tami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amen. Tabegema hatabaga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Ro mahamutua u asa mangolu todimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung surararado samuna songon abit bunga dapdap. Botardo bahenok ku songon itak. Nang perara songon abit hasuba. Gabe songon hapas domuse. Hasanga poma di debata na digijang. Amen. Begemakor sian ina HKBP Denpasar.
sayu ng mandalaw, o siyan rohakon, o si Pangulo Rotibu, may maaw anak mo tutu, rohot muda mi buriaw, iya songon na pasmaaw, iyas tutu, iyas tutu, rohot muda mi buriaw, iya songon na pasmaaw. Turpuk epistel di Minggu Sadarion, ima na tersurat di Pesalmen 50 sada, ayat sada sahat rodi 10, tajahama marsika sorin, edde sian si David. Ujunaro panurirang sinatan manopot ibana, dung di parjolma nai Batseba. Asimarohan diau, ali di bata, hobar tuding gandi basam, say sama aka pangalosyokku hobar tu godang ni asini roham. Ia situtu maau buri sian hajahatoku, jalapayas maau sian dosaku. Ainung ngahuboto aka pangalosyokku, jala say tongdo soson ni julokku dosaku. Dopak ko sabing doa mardosa, jalana jat situtudo di matam nahu ulahon. Satung bonarho di bagasan padohamu, pita di bagasan panguhumu. Tongondo di bagasan hajahaton doau tanggu, jala di bagasan dosa di jakon dainang nang. Sitong ni roha di bagasan dotongon lomo ni roham, atong pabotohon mahabisuhon tu bagasan rohako. Say urasi maaw siyan dosaku, marihite-hite sanggul, asa tung iyasaw, say buri maaw, asa sumaksak aw siyan itak. Say patubege matua uhasonangan dohot las ni roha, asa marolopolop holi-holi akanaung ginopuamu, ido sahakna, martuado akana tumangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amen. Tabege ma korsian inahan na HKBP Denpasar.
Tarjoudo HKBP asagabe pasu-pasu di perdalanan na di Portibion di sude inganan hajongjongan ni HKBP alani di totopodo moto nagabe odolan ni Pakobasion di sude pelayanan di HKBP di tahun 2022 Marhite Filipi 2 ayat 2 Sadama parohau kamu sadama haholongamuna saroha sapikirama hamu. Mulu nasa pikiran, saroha, sada haholongan, ima hataridaan ni jolma, nang matoras dihata di dihata. Akka si tua-tua na joloipe, say dihasiholi do saroha sapikiran ay didok, tapak na do tajomna, rimnitahi do gogona. Dihanguluhon na sida doi ala saroha sa pikiran na sida masiurupan manang margotong royong gabeboy do dolok na tibo pidda dohot hata na asing tarpatupan na sida aka ulaw na balga jala na bidang tartuhu na sida do nasongoni borat na alados rohana. Asiro kami dihami Tuhan, say parohay, pargugoy mahami durian, asasay saroha sa pikiran, sisa daholong ibagasan dohot durian. Didok hata ni debata, molo saroha sa pikira kamu, jalo omuna do na pinangido muna. Asiro kami dihami Tuhan, say parohay, pargugoy mahami durian, asasay saroha sa pikiran, sisa daholong ibagasan dohot durian. Orientasi pelayanan di tahun kesehatan HKBP 2022 naing pasikopon dana pensiun HKBP dohot pahebakon pelayanan marhite na pajongjong akka pos pelayanan di akka naswadong dope parpunguan manang parmingguon ni ruas HKBP di Sada Inganan. Ay godang baik laut, molodos rohata jala saroha, boy dosude gabesaw upahon ni Tuhan. Saroha sa pikiran mahita akan na hinahulongan ni Kristus, paulihon dohot pajongjong harajaw ni debata, marhite bagasta, huriata, dohot bangsota. Asiro hami Tuhan, say paroha, pargugoy mahami huriamu, asasay saroha sa pikiran, sisa daholong dibagas nami dohot di huriam. Martua mabangso na uboto olop-olop, akka na marpangalaho di bagasan hati yuron ni Bohim, ale Jehovah. Tabige makor Jericho.
Taha tidakon ma hapor siyaw tay songon na hinatidakon ni dongata sa hapor siyaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatudosan na tumapalangit do tano. Au porsea di Jesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imana tinibuhon ni si Maria na gabi-gabian siya to di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaw na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang na tuwa-tuban watoru dong ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disi maibana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea dito di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot di hasisan ni dosa dohot di hatai na madok mulak mangulu dosogot daging ni halak na mate dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Bagaimana persen aman?
puji ma Tuhan ta huhun tapasahat ma pilihan. Horas madihita saluhutna. Tabege ma tikting ni huriata Minggu tanggal 10 sada September 2022 Minggu pasapuluh toluhon dong Trinitatis. Topik di halomohon debatado hamubaon niroha. Allah menginginkan pertobatan. Yang pertama, pos pelayanan HKBP Tabanan. Bagi jemaat yang ingin beribadah di pospel HKBP Tabanan, dapat menghubungi koordinator pos pelayanan Tabanan, Amang Situa FO Sinaga, dan Amang calon Situa Fajar Sitompul. Mengenai daftar jemaat di pos pelayanan Tabanan dapat kita lihat di WA Group masing-masing yang sudah disampaikan oleh Sintua Sektor. Berikut mengenai pelayanan minggu ini dapat kita baca di WA Group masing-masing sektor. Kebaktian rumah tangga. Kebaktian rumah tangga di pos pelayanan Tabanan dilaksanakan pada hari Selasa tanggal 13 September 2022 bahasa Indonesia, bertempat di keluarga Amang H. Manurung SE, Inang E. Borisitompul AMD, beralamat di Jalan Karna Perumahan Andika Graha 3, Blok B 11, Sanggulan Banjar Anyar, Kediri, Tabanan. Pengkhotbah Amang Pendeta Mangasi Sianturi, masuk pukul 19.30 WITA. Yang berikut di sektor 3 pada hari Jumat tanggal 16 September 2022 bahasa Batak, bertempat di keluarga Inang Situa S. Nyonya Situa S. Siregar, Boris Galingging, beralamat di Jalan Palapa 11, Perum Palapa Kencana nomor B47 Denpasar. Pengkhotbah Amang Pendeta Mangasi Sianturi, masuk pukul 19.30 WITA. Yang berikut di sektor 4 hari Selasa tanggal 16 September 2022 berbahasa Batak, bertempat di keluarga Amang JDW Harianja, Inang I Boru Simanjunta, beralamat di Jalan Pulau Singkep, Gang 10 nomor 6. Pengkhotbah Amang Pendeta Firdaus Utasoid, masuk pukul 19.30 WITA. Di sektor 8 hari Jumat tanggal 16 September 2022 berbahasa Batak, bertempat di Hartati Manalu SH, beralamat Jalan Palapa 4 nomor 11. Pengkhotbah Inang Pendeta Rosbina Sinaga, masuk pukul 19.30 WITA. Yang berikut kunjungan gerejawi. Pada hari ini Minggu tanggal 11 September 2022 hadir bersama kita Pengumuman Ina Hana HKBP Balikpapan, Resort Kalimantan Timur, Distrik 27 Borneo, sejumlah 22 orang yang dipimpin oleh Amang Pendeta Pansur Sijabat STH, dan sekaligus yang menyampaikan firman Tuhan di dalam ibadah kita pada hari ini. Yang kedua, pada hari Minggu tanggal 18 September 2022 yang akan datang, gereja kita menerima kunjungan rohani dari Seksi Perempuan HKBP Kertanegara Semarang, Distrik
18 Jabar Tank DIY, sejumlah 40 orang yang dipimpin oleh Pendeta Horas M. Pakpahan STH MPD. Rombongan akan mengikuti ibadah pukul 10 WITA. Tuhan Yesus menyertai dan memberkati rombongan tersebut. Selanjutnya warta pernikahan warta kedua akan menerima pemberkatan nikah calon mempelai laki-laki nama Insinyur Andre Meisa Hasiholan Pangihutan Sihombing ST, lahir tanggal 8 Mei 1989, baptis tanggal 28 Juni 1992, Sidi tanggal 10 April 2005. Anak dari ayah Kolonel Purnawirawan MP Sihombing, Ibu SMJ Beru Hutauruk. Alamat Jalan Palapa 8 nomor 14X. Jemaat HKBP Denpasar, Rosot, Bali. Calon mempelai wanita nama Juliarta Lamtiurma Borusianturi ST, lahir tanggal 8 Juli 1996, dibaptis tanggal 25 Desember 1996, Sidi tanggal 5 Juni 2022. Anak dari ayah Damos Sianturi almarhum, Ibu Rosma Boru Silalahi. Alamat Jalan Kartini Blok C GS nomor 5 Bekasi. Ikat janji atau patupulun telah dilaksanakan pada hari Jumat tanggal 27 Agustus 2022 di HKBP Siantar Sawah, Resort Siantar Sawah. Dan pemberkatan nikah akan dilaksanakan di HKBP Denpasar, Bali pada hari Sabtu tanggal 17 September 2022. Yang berikut pendalaman Alkitab offline Remaja Denpasar. Gereja kita akan mengadakan pendalaman Alkitab offline Remaja Denpasar pada hari Rabu tanggal 14 September 2022 masuk pukul 19 WITA bertempat di Gereja HKBP. Tema mengambil keputusan yang seturut kehendak Allah. PA dipimpin Inang Pendeta Rosbina Sinaga STH. Dihimbau kepada semua remaja yang ada di gereja kita agar datang menghadiri PA tersebut. Yang berikut, perubahan jadwal kebaktian anak sekolah minggu HKBP Denpasar. Dalam rangka persiapan Natal sekolah minggu, maka mulai hari ini, Minggu tanggal 11 September 2022, kebaktian sekolah minggu berubah menjadi kebaktian sore, masuk pukul 15 WITA. Dan sekaligus setelah ibadah kebaktian dilanjutkan dengan latihan persiapan Natal. Kebaktian anak sekolah minggu pagi dan siang ditiadakan sampai dengan selesainya pesta Natal kategorial sekolah minggu. Dihimbau kepada orang tua anak sekolah minggu untuk dapat mengantarkan anak-anaknya mengikuti kebaktian sekolah minggu dan latihan Natal tersebut. Yang berikut, pesta puncak tahun kesehatian HKBP Distrik 17 IBT. Sesuai dengan program HKBP Distrik 17 IBT, maka diadakan pesta puncak tahun kesetiaan pada hari ini, Minggu tanggal 11 September 2022 di Surabaya, yang dihadiri seluruh jemaat Regio Surabaya. Jemaat yang di luar Surabaya akan mengikuti di gereja masing-masing dengan mengikuti tata cara ibadah yang telah dikirim oleh distrik. Dalam ibadah kita hari ini, kita akan mengumpulkan persembahan yang diperuntukkan untuk distrik dalam membangun sending di daerah pelayanan HKBP Distrik 17 IBT. Yang berikut
pembentukan Panitia Umum Natal HKBP Denpasar tahun 2022. Sesuai hasil rapat jemaat dan program gereja tahun 2022, maka Panitia Natal Umum 2022 adalah sektor 5 dan sektor 6. Dan untuk pembentukan panitia dihimbau kepada jemaat yang ada di sektor 5 dan sektor 6 untuk hadir mengikuti rapat yang akan dilaksanakan pada hari Senin tanggal 12 September 2022 bertempat di gereja dimulai pukul 19.30 WITA. Berikut rekrutmen guru sekolah minggu. Sesuai dengan program gereja, maka akan diadakan rekrutmen guru sekolah minggu sebanyak 4 orang. Bagi jemaat yang bertalenta untuk mengajar sekolah minggu agar mendaftarkan diri kepada Ketua Dewan Koinonia atau Sekretaris Jemaat. Gereja kita akan menerbitkan SK guru-guru sekolah minggu periode 2022 sampai dengan 2024 pada bulan November 2022. Guru sekolah minggu yang sudah mendaftarkan diri yaitu Inang Situa FO Sinaga Boru Pasaribu. Demikian diwartakan, mohon berkenan Tuhan Yesus memberkati kita semua. Mohon dukungan doa bagi jemaat yang sedang sakit di rumah sakit atau yang merawat di rumah. Kita akan mendoakan ruas kita, jemaat kita yang sedang sakit, yaitu Nyonya S. Hutapea L. Boru Utajulu. Yang kedua, Bapak R. Simorangkir Opung Jasondoli. Yang ketiga, Nyonya Manurung R. Boru Sianturi. Yang keempat, Nyonya R. Hutapea M. Boru Sitanggang. Yang kelima, Amang PH Tambunan. Yang keenam, Nyonya Tambunan D. Boru Silitonga. Yang ketujuh, Amang R. Situmorang. Yang ke-8, Nyonya M. Manurung DR Boru Sitorus. Yang ke-9, Nyonya Sitorus Boru Pardede. Dan yang ke-10, Firman Heriandi Silalahi. Kita doakan ruas kita supaya sembuh dan pulih kembali. Penerimaan hasil amplop Pesta Gotilon 2022 dapat kita baca di WA Group kita masing-masing. Demikian juga daftar jemaat yang sudah memberikan janji iman. Dan mengenai keuangan daripada gereja kita, serta panitia pembangunan rumah dinas resort, itu dapat kita lihat di WA Group kita masing-masing. Dan yang terakhir, ulang tahun. Majelis dan Jemaat HKBP Denpasar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat yang berulang tahun dari tanggal 11 September 2022 sampai dengan 17 September 2022. Firman Allah yang menyapa saudara tertulis pada Ulangan 28 ayat 8. Tuhan akan memerintahkan berkat ke atasmu di dalam lumbungmu dan di dalam segala usahamu. Ia akan memberkati engkau di negeri yang diberikan kepadamu oleh Tuhan Allahmu. Demikianlah firman Tuhan, kiranya kesehatan, sukacita, umur panjang diberikan dia, terang surgawi. Demikianlah warta jemaat bagi kita pada minggu ini. Sonari Pinashat Matu, Ketua Panitia Rumah Dinas Resort, laho mensosialisasikan taringotu rumah dinas. Shalom. Parhorasam madihita sudina.
Pertama sekali, marilah kita mengucapkan syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa, karena pada siang hari yang cerah ini kita dapat berkumpul bersama dalam rangka memuji kebesaran Tuhan Yesus, karena kita bisa berkumpul pada siang ini. Yang saya hormatin Amang Pendeta Pansur Sijabat STH, Parhaladu HKBP Denpasar, yang saya hormatin Ibu Bapak Jemaat HKBP Denpasar, dan secara khusus Punguan Inahana HKBP Balikpapan yang datang pada hari ini. Kebetulan di kepanitiaan pembangunan rumah dinas gereja kami, salah satu anggota kami adalah Inang Nenggolan dari Punguan Hana, sudah berusia 83 tahun dan dia tetap masih aktif beserta rombongannya memberikan yang terbaik untuk pembangunan gereja ini yang memakan biaya 6,5 miliar, dan mereka juga aktif juga untuk membangun rumah dinas. Jadi ini mungkin salah satu contoh juga buat Punguan Ina HKBP Balikpapan ya, 83 tahun Inang masih tetap ikut bersama kami. Makasih Inang. Setelah pembangunan gereja ini, kami melanjutkan pembangunan rumah dinas pendeta HKBP Resort Bali, dan puji Tuhan dalam tempo 7 bulan itu rumah dinas itu selesai. Kami buat pembangunan tanpa henti. Pada waktu kami membangun rumah dinas itu modal kami hanya lebih kurang 200 juta. Kemudian panitia bersama dengan jemaat HKBP Denpasar itu secara gotong royong menyelesaikan pembangunan itu dengan biaya di luar tanah. Hanya pembangunan saja 858 juta, berikut mobiliernya menjadi 1 miliar rupiah. Dan 7 bulan kami selesaikan, dan pada tanggal 19 September rumah kontrakan yang disewakan oleh panitia untuk pendeta selama 1 tahun itu akan berakhir tanggal 26 September, dan pendeta diharapkan sudah pindah ke rumah baru tanggal 19 September, dan 24 September kita meresmikan pembangunan rumah dinas itu secara bersama-sama. Memang untuk kali ini, untuk tanggal 24 September ini kita bikin khusus karena apa? Kalau dulu waktu pembangunan batu pertama itu kita hanya hadir masing-masing sektor 5-6 orang. Tapi untuk kali ini karena rumah itu bisa berkapasitas atas bawah sekitar 200 orang. Jadi kami panitia pembangunan sangat mengharapkan agar semua jemaat HKBP itu hadir pada tanggal 24 September jam 11 siang. Kita bikin acara di sana, kita makan bersama. Kebetulan ada donatur yang akan menyumbang makan-makan kita dan pesta. Jadi memang prinsip kita adalah kita tidak boleh mengambil uang sepeser pun dari uang panitia. Tidak boleh, sepeser pun tidak boleh. Bahkan untuk rapat-rapat pun kita tidak boleh mengambil uang panitia. Karena prinsip panitia adalah upahmu besar di sorga. Amin. Dan ini tidak omong kosong, ini adalah karena kebaikan dari pendeta kita, dari situa kita, dari ruas kita, dan dari donatur kita.
Kalau kami panitia ini apalah, kami kan cuma kerja-kerja gitu aja, uang dari kalian semua kok. Jadi terima kasihlah atas bantuan ini, mudah-mudahan ini akan berlanjut dan berlanjut. Cuman ada satu masalah kita. Setelah kita mengeluarkan uang 1 miliar, itu kita masih punya utang 150 juta. Apalagi kalau jadi kita membeli mobil pendeta, ini akan bengkak menjadi 1,5 miliar. Kalau harga mobil pendeta resort 400 juta plus 150, berarti 550 juta. Ini beban. Tapi oke lah, mungkin mobil yang lama masih bisa dipakai. Tapi kita punya hutang 150 juta. Saya yakin dan percaya tidak ada pekerjaan Tuhan yang mustahil. Semua akan digenapin. Jadi saya hanya mohon dukungan doa dari seluruh jemaat, juga dukungan doa dari Punguan Hana, Balikpapan, dan Amang Pendeta. Mohon juga nanti didoakan agar acara kami tanggal 24 bisa berjalan dengan baik dan hutang-hutang kami juga bisa terlunasin, siapa tahu. Tapi saya yakin itu pasti bisa. Biar tidak ngantuk, saya pikir saya sudahin aja, dan harapan saya tentunya seluruh jemaat HKBP Denpasar datanglah tanggal 24 September untuk kita melihat rumah kebanggaan, karena memang kita harus memberikan yang terbaik buat gereja. Seperti misalnya gereja ini kan adalah menurut YouTube kita ini adalah gereja terbaik nomor 6 dari 3.600 gereja HKBP. Jadi luar biasa Denpasar ya. Mari terus kita kembangkan. Demikian, dan semoga Tuhan selalu memberkati dan memberikan kesehatan kepada kita semua. Horas. Puji Tuhan dah, tapasahat ma pilihan. Yesus
Kami di debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramuti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Hurian itu hatta na adong di gerejaon songonina nama dohoti marhiti live streaming. Taparade marohar ho pikirata marsaur mahita doho debatata jakon mahatana sian Evangelium Lukas bidu 15 ayat sada tolhas tuayat 10 tapai hudihut mahujahama di tengah-tengah dungi di pasol hot trop akasi jalobio dohot si pardosa dirina tuibana lau tumangin hatana. Jadi marmut-mut maka parise dohot si botol surat ia hatana sida di jakono dua kapar dosa pola sapanganan ibana dohot nasida gabe di hatahon ibana mau pamaon tu nasida ise hamu sahalak par biru-biru 100 anggotar depar sadasiani naso tu minggalhon na 10 siai di ladang lau mangalului na sotaridai pai maju paksa ia dung dapok sa dia pehom ma tua barana sian las di rohana jadi dung sahat ibana tu jabuna di babunguma ale-alena dohot hobar hudulna di dokma tunasida marlas di roha mahamurap dohot au ala nunga jupangau biru-biruku nong magwing hurok matuhamu sumatu sido gumodang las ni roha di Banua Gijang mida si pardosa sahalak naulo pau bahor rohana asa mida siap partigor na sopola pau bahor rohana sida adong maulaning paropuan na marhepeng 10 hupang anggomago sada siani na so pagalako palito jala manapu ibagasna mangalului takas hupang namagoi pai maju paksa ia dung jupaksa di papungo maaka ale-alena dohot khobar hudul nama dok marlas ni roha mahamurap dohot au ala nong jupangau hupaku namagoi hurok matuhamu sumatu sido masalas ni roha di jolo niaka suruh-suruan ni debata mida sahalak si pardosa na paubahor rohana di sidong ko sahana hurian itu hatta tolu las ni rohana neng pasahatokku sadarion na parjolo muliate ma dihamu mulu adong dope namar ningo tau padita pacur sijabat inata boru silalahi di sodra sida jongjong majohoinang atiktung boy dope itadak kadongan iya martoba mahamotong asa songonalas rohana iya dua dihami danak sada bawa sada boru semester pitu semester tolu di Kalbis Institute di Jakarta dohot di STT Intim di Makassar jadi martulu jabu kami amang inang natutuai boru si hobing lubat turuan nomor 10 pitu molo si matuaku boru nadeak jadi na mangalap tulang na duanggo inat teteh jala las rohaku musi nakingani naneng marpesta hari Sabtu si hobing opuku doli siaturi opuku boru ateh jadi memang dang nabi nabai nih na pinotomu-tomu di tuhat tadus saluhur namen ima na parjolo molohami seorang di sidikalang magudangi sido ateh kuliah di Medan tiki ekonomi dungi masuk mamusetu STT pimatang siantar dia tergudang di luar nasi di Kalang kami tahu siap lu sadang aku tinggal kami di Kalang jadi nge Jakarta besudi holan inong nama-nama ngulu among ngadi Pondok Rangon anggo nasida isida sudah hola kami mak namar dalan-dalan oti dope kamanginang hurin aku bulu sami na parjolo calo padita di Kramat Jati 1 tahun dungi pida matu HKBP Mahanaim Batam 5 tahun dungi tu Serang Banten 5 tahun dungi masuk itu Makassar 4 tahun 3 bulan se Makassar mamu setu balik papan hampir neng 2 tahun mak bulan 4 tahun
Jadi tersoniro kamanginang jadi molo tu kumurangan non jamitan nami marpemuati hamuati ima jam terbang dengan pala gudang dope so tungi tordio so samuan no pak munayati ama sono do hape apala dau se bali papa tong do sono dangadong na istimewa na hamuati ati kamanginang dan ima las ni rohanami manang madok muliati nami na parjolo tu hamu na padua akon ima ala martopak kamu nakiti kemarede inahanna ni huriaon kusuk kudo sabutuli bagas roako dari pala patol khas baharo nai kula mabelas ni rohani kainahan no do nangin rohaku sipata alana tuhamu dang martoba kamu ate ai lomos do rohaku na budari mamereng inahan no boha ngajam piga hamina satu hoteli marlangi do piala komula ate jai irok musim matong roinata oma aka mermet kada luar saina anggau madok mermet tahu 70-an dua teh memang itu sebetulnya jadi lomos rohaku HP ditopaki hamu nasi dah mulia hati madingga do lagu munai nang martoba jusal nai hamu tu inahan di huria tau alai nanaing martopak hamu na luar biasa pangidoaku ikon songoni nang dijauh martoba amahabah songoni masih mangatnya mang siregar naki patorakoni hata miliar 1,5 miliar, itu 2 miliar tete. Imana na sigarar nama belas rohaku dangar kamu na uduk. Ay biasa lah songni do pembangunan kita itor dirga do buti. Ale mulai do nasomnai masih papungon itor do buti. Adong manu hape. Ale nga hamudang ijabu pe yakin daw nga mulai catat. Oh baladjo bulano penghasilan atas sama papuliko kudenggam mayate. Alan di balik papa pe songni do saru baru kita. Mulai ma pembangunan ngambar dalam yang perparkiran tong 2 miliar. Alai ido pos ni rohani amata siregar ala na huboto na sida baru kemo obat tali kemo pos ni rohanai menghadapi sahik nai los ido pos ni rohana ikut denggado pembangunan bagas ni padita resokta jadi pos marohaku songolas ni roha napa dua honi songoni ma nang las ni rohamuna las ni rohana patuluhom mauliateku ima sasitong nadang pole komarjamita beau ale hadu roku hola jongjong au hujaha turpuk dugi muturu nau tutoru alaniaha Yesus parmahan aidu jamitata ai ngai jamitahu bebas na may molo hatau do pete taring tu Yesus parmahani dungi Roma inang pare kami suse nakik Yesus parmahan burju parmahani mangaluli biru-biru namago ala itong adong isei parise dohot siboto surat wasa songoni hatana takas dia lusi inahanna late ni roh bolok kol late inna jadi nakik natuare pengarap bocoran burju pad ditata di sotorodo tu hotel idapot to duau dang buhi tapaju pang marsogo abangda ale pos maroham anggo bibilmu hunga hupare di marhite padita burusinaga hula-hula itu tongi kalau hoate iya jadi ngai para di tabur mace sonang rohami sarison jale informasi pingasahat inang nenggolan boru sitorus 80 tolu majalan 84 sare jamita na mangulu madi hamu ete anggo hamu 72 tutolu depekan na paling tuaan 80 tolu jala angkai penatuare sahat do 10 pitu itu nak kisaplono mido adong rana berhalangan sadate alai mau lihat emang jadi las marohani ketua di son bahwa semangat na inahan na nading di nadong di Balion dan Pasaron saru pada roh kita jadi akka inang adong do di sonang ketua ni seksi paropuan mantan alai aktif nuaing di distrik nama alanga tingkat kuria resort nga oke tu distrik nama resida inang nyonya simorak ke Borussia jong inang iya rapaja itu donasi dari ho inang pandita resort bajunai molotung bagai berkamu ate memang rapaja itu donasi dah hebat nah halakor iya jadi saranai nah hebat na iko pabuau no hebat ni bate ai si mamuji bang kosoi babar jolo amin hebat ni inahan naon ikut tubali na merayakan ulang tahun 10 tahun inahan jadi 10 tahun do pion nari Jumatima nadi hari Jumatima marulak tahun jala ido jamitakku tu halaki singkat do hurok molo persea kamu di hata nama dok sumurung do pasu-pasu di batatu nama bolu ido alaya dong do tong ikut si jamotono desi memang pesamen ono pulualu on tak kasuiro koni ai debatado ama dia kena tarin di lapid dohot pangodian ka nambabalu ale suku-sukuna nambabalu na songo dia
molor di kosdo di ulaun habaluonna baru ido benna di guari mana sida ahate guarmu janter ate janda terhormat omme jala ido jala holan ido hudok ko di jamitai molo iso kamu janter sotung gabe jantung molo iso janda terhormat omma janda tidak tahu diuntung ate dia mah janda tak tahu diuntung. Tak pula husukuni nasida sedia magurang ni investasi ni amat tak ada sobor hadaku bote aleh kubereng mereka berjuang dan berhasil dungi Sony mata bona imada amang taburang ko na tudubai mardalani adong nalau tu kapaduki adong ada nau tep tabu muse om mane sebawa om mana masuk naking termekel dia na merasa na masuk tu rekening na mekesian ando bor alanya hai ala dihabur juhon habalur nai alani lasmaro hamu inang lasmaro hanang di inahanna ale punak pula mangiburu hamu kamang doho inang molo halako kupa puji-puji nuai alania dua petong do hita songoni aida ngadong ngolu na manotong ate dak kaya jarang doi narak mate amata do inana ditikina hamu do tau adong mana baru adong duda ate itu pasti jadi molo tabai penuang las rohana sidaon bah nama belas ni rohata doi tuari namang amen unang gabi sugoro hamu tua baholan na babalu pahata-hata nanti sorate bereng matur puktai parmahaniate sasitong na luar biasa do hitaon nakipe mengaku dosa do kita lau patuduhon jolma pardosa do kita alai bereng madi bagasan parngulu sigano pari sai gudang do problema soal dosa on dia mai contoh holana dong mudah-mudahan di gereja dang adok soni ala di balik pape pedang adok soni molo adong sada keluarga dang denggan parnguluon na itu radong nomadok ay hutan da dopung ni sono do na jolong itor diuhumi do ibana na songono puna apalagi among na memang keluaran 2 Musa 20 ayat 5 sahat tuano mitakas do memang di kodisi rodi sudut pato luhur rodi sudut alay unang tinggal hona to nga mangay onomi alay asido rohaku dia kan namar ribu-ribu namar holong di rohadia naso mangalaosi di ulangan 5 ayat sia ino tong 1 ayat 10 je unang lupa to kita alania kamanginang itorta so si maju sebagai sarwatai nama dok molo adong jolma yang memang kita kelihatannya dia tidak seperti yang kita harapkan unang itu ruhumi atong buhar roham moloho diuhumi hanak nasing nah rak pardosa do kita ido di dokon apostol Paulus molo tajah di Roma 3:20 ise hita haruna sumardosa semua kita telah berdosa dan hilang kemuliaan Allah sudah do kita mang rak pardosa molo rak pardosa do kita puasa pulai ko sai masih cakap kita kenapa kita saling menghina atau mendiskreditkan orang lain. Sudah kita berdosa, holani respon terhadap dosa itu, reaksi terhadap dosa itu yang berbeda-beda. Huruf masuk ngonon, adong do molo lau belanja misalnya tu Indomaret mana tu dia me belanja ilian hepeng na balga ro ulak na hepeng na geleng alai lobi saat dijabu ngasusan nonon molo husipanon merdosa mau itu reaksinya. Alai los adong do reaksina lobi hepeng na ibereng burjuni Tuhan ya teh ibu toro na lagi bulat tuan wae puasa bae non burjuni Tuhan tu do samanginang ate manat kita itu persoalan reaksi jadi irun wae naing dipasunggul khotur pukon bohado reaksi tatudo sanama sa di bagasan parngulota sarupa songon Raja Dauti bagak do si berseba bagak ay gurang na baga iportibo na pakinangate harunau 23 inang borus turus mace baga tepuk tangan jo tu inang onate tepuk tangan jo luar biasa tiru hamu semangat naik asa tetap hamu baga gurangnya kana baga di portibio song si bersebai roi jurni Raja Daud wajar sebagai manusia madabu imana tu dosa yes adong skenario songon amang beruta si sambui olo denggam maju iya teh alai perbedaan ni Raja Daud tu si sambo setelah membuat skenario ada lagi skenario yang lain untuk menutupi dosana alai yang godang Raja Daud dak songoni Tuhan ngamar dosa au
Roy bana madapotot di bata ahdo di pangasau di bata. Di pangasau si Daud. Asini rohanai. Ale Tuhan marpanata mau Tuhan marhite asini roham. Gok dosa doau siap bortian nidai nang Daud menyadari bahwa kehidupannya benar-benar tetap berdosa. Mulai siana Mehmet, siap bortian ni nana bahkan. Itu kesadaran Raja Daud. Mardosa do ibana tu si Uria dohot si Berseba. Jalamaol doa tusa sabutullah dalam ni debata. Masakan dalam perselingkuhan seperti itu ikosin inana sonima seorang Raja Salomo. Alai ngajelas dok jesayai. Songo tibo ni langit tu porti biodo dauni pikiran di jolma dohot debata. Takas doi. Jala apostol Paulus pilih hatau doi. Ise mahamu harwa nabui mangatusi del debata. Dan siapa kamu yang menjadi penasihat Allah? Roma 10 ayat 30. Hidup benar di ujung ayat 30. Segala sesuatu berasal dari Tuhan, oleh Tuhan dan berakhir kepada Tuhan. Jadi alani amanginan holan pemeran pengganti do kuiteso. Na subuh itu Tuhani mabes skenario no pada tu sude ipakke mahita. Mulai pakai kita tapakke masude pabahinan nai semua yang dipercayakan Tuhan tajamoton taraduti di bagasan pargulon. Amin. Nah, ini persoalannya. Sehudok doi. Simul justus et peccator. Toho doi. Ngai tardidi behita tu bagasan gorde bata amado to diperbadi. Artinya kita masuk di dalam kematian Kristus sekaligus masuk di dalam kebangkitan. Lapatana nunga diperbadiai hita sedosata. Alai hobar tu hatai simus justus et peccator. Kita sebagai orang yang sudah dibebaskan sekaligus orang yang berdosa alanyaha hugo parhodoi molohita na kerejo di hauma dan mukidang bistak bustak itu kita itu pasti los buhai jaya ala di portibiodo pe kita unang pola herak kita molo totondo pemardosa kita holani molo mardosa kita iru na taulahuni mengaku dosa setiap minggu bahkan dalam perjamuan kudus. Unang ina rohamu amang, molong rohamu marulan na badia, gabe sesa manusia mu songon ero konai, pos marohamu nunga sesa ro toho, ale ingot tamu pada ni, naung marulan na badia unang ma diulahon mardosa ada janji, ada titik berangkat untuk tidak lagi melakukan dosa. Amang inang ido na tabereng diturpukon alai soni masomalna luar biasa dote anggo holam majahon dungi akka si jalobeo dohot akka parjahati ro mananginangi Yesus bayak ko majo atasongo kita mayate ala nigo di dosa tanian asetung sesau narata dang bui salpun dungi tapajono ma tapahobar horbar ma turebata ala yomma atik tung hita doi akka si boto surati dohot akka pariseyate beh emar huodoro tu sono ayo pe inna madok tu hata Yesus ipe tabu pe mangan ala tabu maharon na mangan nei di restoran terkenal di Bali mano songoni ma tabu hape huboto si jalobeo koruptor don buasa boy songoni hawa tahin naro hata Yesus ido pamai molo pala patora kotus tentang domba yang hilang dirham yang hilang itu mau mengingatkan memang dengan dong pengatusyomu khola gayam do doktor ho hola gayam do MTH ho, hola gayam do pardita ho, ale hola namang humi do di boto ho. Ino nen to hata Yesus to kaparise do si boto surati. Amanginang ya do daku boto manang nang ho kya ho tau di son tulakku ibain ma cerita songonon. Roy mana madapot to bayangan don. Neng masuk menna tu surgui. Dungi isukun Tuhani memana. Ay marhua ho siobing ina imada si hol rak kuning masuk tu surga dan Tuhan olo kan ita dahoro manangisi ho harus sab ibada ido benna ye pernau no ipuri-puri memang gereja tang barani mana masuk tu tujulor angai boto isapat dita situa para Kamis pungonama hanna ido na boy na jono tu surga atarima pikiranna jadi dang harung na barani dungi Roma Tuhani iboto hor salam huboto Tuhan bam maju salam molo to hori tadaho ima Tuhan ay marsi tulu awinna ay tulu inatani tulakon potong deh tulu inatana nah jadi ido benang masuk tua GB jadi dang ngolo dang barani mana kudul di masuk gereja
Holani di bayak koni mana songonon dung lau berkhorra inda barisanot tu surgo merbaris masude tikina merbaris ini mengarah tu gereja tu surgo ipuri mai bana holan neng saha inna tu surgo idok Tuhan ima balik kanan gerak ina ujung naga mana ma parjolo saha tu surgo amang angan-angan nadi asa boy mangubati rohana na gok dosai unak pola tahatai buasa di HKBP songoni dang di jalo di huriana asing dang di jalo pola sera dua lusni asa unang adong na songoni dang lubis ya nih unak pola tadok udengga doan daripada HKBP dang di si ambanginang ido nan ngiberengot tasido burjunai HP aka parjahati do aka si jalo bieu neng ro madapot Tuhan alai siadong si pangabati adong nama mereng holan aka hasalan na dia di hulau ni ambanginang ido neng dipangido tu hita sabal-gabalgani do satta ro mahita madapot to di bana aitu sido ro Tuhan tai tu aka pardosa ido ro dakolan na mangihut to ni bana hanya menginginkan kesenangan demi kesenangan di bagasan ngolunta ala itu ise do di Markus sada ayat 27 do hasomalan itu hatta Yesus kalau sudah subuh dia berdoa kepada Tuhan kepada Bapaknya di tiki martangi yang imana Roma kasih siani Tuhan ay ngagurang mangalului ho oido lao mahita tusan tusi mahita lao ay lao tusi do auro isi mau marjamita abanginang tua kapardosa tua kana lilu, tua kana marsak, tu sidoro tu hatai, ibo tu hatai do kurang mangihuto ni mana ipudi, ala naneng balum sahina, ala ibo to ibile Yesus 5.000 halak mangan, naing mamereng boharo ki gantengan itu hatai Yesus banyak itu, holanido tujuanna, ala ibo to Yesus di, ala isedo kepada siapa Yesus kepada berkenan melepaskan orang yang tertindas, pamalupon aka namar sahid. Paluahor akan atar huru alania kamanginang unang ragu kita moladong tarajumi pardosa nagurak kita tatopo maibana ahanak kidiro koturpuki tudosan dui molo di partudoson biru-biru dohot hupang uang kalau ada orang punya uang pastilah dia cari alania dia akan benda mati dang bui mago hupang nai dugi roko ke hupang ima bos, aku di sini, dang mungkin, benda mati doi. Songoni donang biru-biru, molo tapareso sifat daripada biru-biru itu sendiri, huguari do biru-biruon sisakui sahitna. Alaniaha, molo biru-biru menurut penelitian las adong sahitna, dang oleh morong-morong, amanguy, dang olo. Alaniaha, alai botoi mana? Predator sedang mengintai dia. Molo pala morong-morong mana? Itu relga pemain. Songon hagaleon naido dungi ditogihon dosa simbolisi may bana gabililu malapatanna hupang doho biru-biru dang boy mula ikon narodo manugihon ima Yesus parmahani ido na pinato orang dito hatta Yesus nga simple bay nga muratatusi holani seranay na yung komutota kamanginang ini merupakan berita sukacita buat kita ahamay tudos sonima molo nga tarpatupa songoni malas ni rohani kasuru-suruan songoni malas ni rohani kapar di surgo mamerang sahalak akapar dosa na mulak tumudal hodusina lobi sian 100 naso pola tarida hamu baun ayah hamu bah ay dengaddo kupikir songonon itu hubayakon songoni mara las ni rohani tuhatta di Banua Gijang songo las ni rohani amok kuna jolo di Jakarta dorak somoding tahun 2000 sia ido amok kudo songonon nak pedak kiai bereng amok ku marjamita pakai baju jubah satria baju hitamon ido ibando songonon 100 hira-hira 10% ngadi ulu itu hakku Tuhanibe pangiduaku onom hami berkeluarga ngakereju sude holanau mana so kereju hapi audo siakangan ngayulo Tuhani be karejoku ngasarjana ekonomi anakon nga STH anakon lasodong karejo na nangwaha sia taon ku tadi ko dangulo karejo dangulo masuk padita ale di ekspedisi do sia taon di Tanjung Priok imalas ni rohana dung olo gay padita ale hubayakon ahaduna yang namasen rohaku totu sahali
tumatangis do inoku manangya konau jalan na pasti na huboto saya tari luilu do inang padita boru silalahi manangya konau asa gabi marhamu baon boy do sa minggu boy do sa bulan ku tinggal huni jabu lao do nasida do danaki alai soni matohor do kodapis tari hape orang yang didoakan dengan air mata mustahil akan binasa amin. Jadi mula dong geleng mua manginang na mangarsaki ko orang termasak dah, arong gutik kini, boharo tangiakon, ditikina, pasti seperti itu. Jalan mula dong pe parumayan muna sumerenakon, orang itu tordok anak mi, arong dobur ni tulang bisa. Orang itu songoni kamangin angate, arong do tikini, ditikina denggado sudene, alaniaha patar do sude di bereng debata sia banua gejang, na parpudia makainang itor sada roha mahitan waing. Ay naking di halo mohon debatado hamu wau neroha. Tuhan berkenan kepada pertobatan. Hudok di HKBP Balikpapan. Moloroa utu jabumu amanginang mangalo pamanok ko terhubaburo solomaku moloau solomaku uluna mulai nang paditat na pudinai muka belakang ko hame jadi bayi do inangate ido jujur raw ay polos daw inang polos jadi na huro songonon ati boharo au tu jabum haru ada sehati kiru panikan hape amat tapi jabu tong on solomanna inat tapi tong solomanna so tunggabe rap mamereng-merek kamu gitu mamereng isi parjolo membuat soni jadi itu nah hudokon molo taboto doa Soloman di debata dia berkenan kepada bertobat kita amin batalean ni asal asrohan alaniaha molo nung awi mana huboto dah molo nung ngatung las rohani inatta aw majo inatta modokon sudah beres si pangano beres pakai haber sudah tabu hurajumi songoni do namar Tuhani molo nunga las rohani Tuhani hubaen sudah na pasahatur nama di bagasan ngoluku dakia marsa kita di bagasan aw mana hurok songoni kamange dakia marsa karena saya yakin ketika saya mau membuat dia tersenyum maka lebih daripada apa yang saya berikan Tuhan akan sampaikan di tengah-tengah kehidupan amin martangi yang mahita Tuhan debata mau lihat yang mari kodilas ni rohanami sadarion boy kami nama nguluhon inahanan ni huriam sian HKBP Balikpapan Resort Kalimantan Timur boy rak marsaur doh ruas ni huriam nadong di Resort Balion di HKBP Denpasar na di huriamon soni nang di tongani bagas nabi las dorhanami ale Tuhan di parsoran nami sadario di pengoto kami ale Tuhan las itu turuham mamereng hamu bau ni roha jalaido nau maul hudahu kami sipata hurajumi hami uburju udengan ubadia kami siana kod dengan nami ido bena sipata dangalang rohanami ale Tuhan lau makasugohon makatai aka na ruas ni huriam na huidahami sesongon na sudinggap pangalahona marhiti turpukona ale Tuhan nunga dipaingot hami asa waktu si hami ale Tuhan na roho tu portibio songo parmahan mangalului hami akapardosa akan nalilu dekoroman yan hami jala dang sayrehian nami be akadungan nami nahurang dia kapangalaho mauliate matukan imam ima na tau sulu-sulu di hami margugo mahami Tuhan mangulakon hatami pinarguan ito dim urupi hami loas mahami Tuhan makalaso dengan ibasam naung ku parsauliho kami dohot na nang si parsauliho nami Tuhan dope ala porsia do hami le Tuhan debata parasi roha na sumurun doho dengan nai parsauran nami apala di tikion di ramoti hodo kami romula siap Balikpapan saru di tikion marlopolo daeng doho to dini inahanna ni huriam pajupang doho inahanna narong di Denpasar sude tahe doho punguan ama ina doho na punguan di Joromon moliate madiho alani totong mahami sisa datangiang lama masuk-masuk maho di huriamon ale Tuhan pasara rohani sarut pangunan nago tikirap ot akapar halal do ruas ni huriam lau sumakapi nauli na dengan asa tungtul sude aka na pinarsita ni rohana sida Tuhan huida hami hubege hami las ni rohana sida di tanggal 24 na nengro Tuhan ima naung di pajongjong na sida bagas ni uluan ni huria di resort
di huria mo Tuhan horona patulusoni di pasu-pasu horona panitia pembangunan adia kahahurangan ana sua palabu pe tulus hapor sia onna mamuli masih kami tarumubi ruas dong parhaladom dangarong na sutar patu paho asarade saluhuna ruas dang parhaladomi manupahi marhiti aka pabahena nasida itap ninna tarbai nasida di Tuhan asatung marlas ni roha nasida marsaul di tonga-tonga di huriam mauliate ma Tuhan di minggu sedarion sisada roha sudah ruas nang parhadom pesta puncak tahun kesehatan di distrik 17 Indonesia bagian timur moludak tarbai pe sian huria mom padohoti di Surabaya alai luasma ulaudi mardala doho denggan jalana doho dohami makalasun marhiti parmingguan di huriam sadarion Tuhan mauliate ma patulus masude program ni huriamo Tuhan asiroham asa boy nasida marlas ni roha lau patupaho pakubasio di tonga-tonga ni huria mardonga tokoma nasida patulusoni saluhuna tarumubi Tuhan hingo tami aka dongan nami adong naking 10 keluarga na di bagasan parsahiton asiroham topo matuganum inganan nabe ape ho tangamu na labuki papos rohana sida le Tuhan adong doho totong Tuhan nama dongan nasida nama masu-masu unang madile nasida alai totong makirim diasi doho tholong ni roham mauliate ma diho ale abang pardengkan basa tarlumobi tu ketua nami na manguluhon pesta manguluhon pembangunan ni bagas Padita Resort ibu tohoro Tuhan na lagi proses kemo nunga di bulus nasida alai ida ma pos ni rohanai songo pos ni rohana mangadupi sahitido pos ni rohana di kudia kapabahenamo dina ni ulana sida songon panitia nasida le Tuhan ala ni pargugoi ma masu-masu maho pasiko ma silas ni rohana sidai asa totong nasida marlas ni roha ditupak asi doho holong ni roham amang pardengkan basa mauliate ma digajang ni umur naung di pasato dia kadongan nami na marulang tahu di bagas sa minggu na salpu songoni na nang marulang tahu tu minggu na nang ro ajari totong saluhuna ruasmi nang parharumi saluhuna marhar ruas yako jala alani hodoi jala marhabati atuho asa totong di bagasan uduk doho sedep ni roha majakon dengan ibasam Tuhan sahak mamoliati ni rohana mi moro di patomo-tomoho anak rohani anak dohot boru ni huriam imana neng patupaon pamasu-masuon majalo pasu-pasu parbugason di coromna badio Tuhan anak sian keluarga si hobing dohot keluarga siaturi horuna patumu-tomu rohana si dele Tuhan ala nima masu-masu maho asa gabi keluarga si tiruo ni apeho matangamui nalaboki masu-masu homa ana pajong-jokon na patuguho pardong asarupionna asa mamuk ke jalan marujung di bagasa drasat lesroha Tuhan dang sai boy sikop akapangiduan nami ale pasikko mai ala debata para sirohana sumurung doho nau botu saluhu sudia kanariko di ngulu nami mga sahon gowarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuho amin mari dihita Sada
Ngiako mapiliata, ale di bata amanami na di banua kijang, horo hararuan ni saluhu leho na dengan dohot nasa oli basa na moliutus. Upasa atami masian na leho mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi wap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa hu parhasia kami pilihan o pati bulkon harajau muritong atong ani kuriam dohot di portibion. Buhay marohanami marahite-hite todim. Asalam muta hami godang desi leho-leho mitu hami. Asalam gir-gir kami madok mauliate Tuhan marahite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu, say ro mahara jaumu, say sauk malomone roham di banua tongosong na di banua gijang, leo matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panisa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami, unak kami togi hutu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaor homa damena tutodim. Shalom, selamat hari Minggu, mari kita salhurna. Tuhan jodoh marsak dongaki Tuhan
Jojo do marsak dongaki alana salah pambahenaki hatta kulakan ang baru laki jo